Ib leeg tias nrog na, txiv tuam mej koob tom ub no xyuv li. Na, nrog na, txiv twm mej koob tom ub no xyuv li. Ib leeg tias nrog na, tsoom muam phauj yawg laus sawv daws na, ib leeg xyuv li na. Ib leeg tias nrog na, tsoom dab laug laus xyuv li. Tsis saib. Xab maib, tiv txiab lub maib los thaum ntawd los tsev, tiv ua ntawd no yuav xa tuaj, tsis khoom xa tuaj. Ua khaws los muab rau txiab. Ib leeg tias nrog na, tsoom qua saib tshoob saib kos sawv daws kev neej kev tsav tuaj nrog tham tshoob tham kos xyuv li.